¿La vaca cómo le hace? Bájale. ¿Cómo le hace el perro? ¿Y el oso cómo le hace? ¡Ay, así le hace la vaca! ¿Cómo le hace la vaca? ¿Y el perro? ¡Ay, Lulu! Un beso, un beso. Un beso bien tronado. ¿Eh? ¿Sí, Chuli? ¿A dónde vas? ¿A dónde? ¿No sabes? No. Vamos a ir al mandado. ¿Eh? ¿Sí? Ay, qué bonita la Chuli. Siéntate bien ya. Acomódate. Acomódate.